Salut deoc'h tout, mat an traoù? Hiziv emaon 'vont da lañsañ un heuliad nevez war ar chadenn diwar-benn Gambito lec'h ma tiskouezin deoc'h partiennoù berr evit reiñ c'hoant deoc'h da c'hoari ar Gambitoù-se ha da flastrañ hoc'h enebourien ha ma tisplegin un tamm peseurt mod 'vez kont. Setu, krogomp amañ hiziv gant ur gambi zo anvet ar gambi Goring. Marvat e anaven gant lod ac'hanoc'h. Kregiñ a ra gant E4, E5, marc'heg F3, marc'heg C6 ha D4 diouzhtu. Neuze aze emaomp 'barzh an digoradur skosat. Alies 'vo debret ar pezh gwerin. A-hend-all eo me a zebro pe me az ay war-raok. Setu 'vo debret gant ar re zu. Hag amañ e krog ar gambi Goring gant C3. Debret eo bet gant ar re zu. Hag ez eus bet c'hoariet eskob C4. Posupl eo ivez c'hoari marc'heg da C3 diouzhtu. Ar pal gant an taol-se zo lakaat ar gwask ar buanañ posupl war ar pezh gwerin F amañ ha klask hag e c'haller lakaat gwask just a-walc'h war F7 gant taolioù evel rouanez B3 ha marc'heg G5. A-raok m'o dije amzer ar re zu da gastelliñ. C'hoariet ez eus bet D6 ha marc'heg da B3 gant ar re wenn. Hag amañ e welit un tamm peseurt digolloù hon eus a-enep d'ar pezh gwerin hon eus roet, kar setu ur gambit da lâret eo e roomp ur pezh gwerin evit kaout traoù digolloù en eskemm. Aze hon eus lakaet tri fezh maez padal ar re zu n'o deus lakaet nemet unan. Ha neuze e klaskomp tagañ buan. Setu a-raok m'en dije amzer ar re zu da achuiñ o diorren evit kaout ur splet taktik ha flastrañ an enebour buan. Sed aze pezh c'hoarvezas er bartienn. Marc'heg F6 ha rouanez B3 diouzhtu. Aze, gwelet a rit, e c'hourdrozan debriñ F7. Lakaomp 'vefe graet un taol 'vel marc'heg A5 gant ar re zu evit ober ur forc'higell, 'z afe ket mat en-dro tamm ebet. Debriñ a ran e F7 berr. Ha mataet e seizh e c'hallan zoken mont da E6 gant ar rouanez. Rediet ar roue da vont da C6 ha derc'hel d'ober bec'hioù fin lammet 'vo ar roue du 'benn nebeut, fall-put eo. Setu e rank ar re zu difenn ar pezh gwir emañ c'hoariet o deus rouanez D7. Ha setu deomp-ni da dagañ anezhañ ur wech ouzhpenn. Gant marc'heg G5. Se gwelet a rit e tagan teir gwech ar pezh gwerin F7 padal n'eo difennet nemet div wech setu e rank ar re zu ober an dra bennak. C'hoariet o deus marc'heg E5, un taol fin hag a zifenn F7 hag a dag C4 war an dro. Eskob B5, arabat eskemm ar pezhioù hañ, peurliesañ pa glasker tagañ e klasker mirout ar pezhioù nemet e c'hounezfemp un dra bennak, just a-walc'h diouzhtu. Aze e ra ur stankadenn eus ar rouanez war ar roue, se rede d'ar re zu c'hoari C6. Hag e-lec'h fiñval e eskob amañ, ar re wenn o deus graet an taol didennus. Bella Maric aze, o c'hoarier 2000. E-lec'h lakaat e eskob da gilat, daoust hag-eñ e welit pezh 'neus c'hoariet. Leuskel a ran teir eilenn deoc'h da ehanañ ar video ma karet. C'hoariet 'neus F4. Ha neuze ur wech debret an eskob e tebre e pemp, debret en-dro gant ar re zu. Hag amañ, ma konter mat, e seblant eo fall a-walc'h evit ar re zu. Kar ar re zu n'en deus nemet pemp pezh gwerin, padal ez eus seizh pezh gwerin gant ar re zu, neuze ez eus daou bezh gwerin ouzhpenn evit ar re zu. Met ret eo gwelet e c'hallomp tagañ buan-kenañ just a-walc'h a-raok ma 'nije kastellet ar roue hag an dagadenn surentez ar roue a gont muioc'h evit an danvez. Eskob Etri zo bet c'hoariet neuze. Poellek 'vefe Kastelli, met Kastelli a laoskfe ar re zu da ziorren gant bec'h amañ. Da c'hounit amzer ha da gastelliñ war-lerc'h hag ur wech kastellet n'hon eus ket a-walc'h a draoù d'ober. Moaien zo ivez debriñ ar pezh e B5 met 'vefe ket gwall fin ha debriñ ar pezh e B5 kar 'benn ar fin e chomomp gant ur pezh gwerin nebeutoc'h hag ar pezh a gont amañ zo kentoc'h tagañ ar buanañ posupl. Setu eskob Etri hag eo bet deus bet c'hoant ar re zu gwareziñ o fezh gwerin amañ e B5 en ur c'hoari A6. Bremañ eo deuet Tour d'e-unan da garan ar rouanez hag ar rouanez a rank chom da zifenn F6. Rouanez E6. Ha lakaomp e rafen un taol bennak evel rouanez C6. Bremañ e teuont gant ar rouanez ha lamm d'ar roue, gwarezet gant ar marc'heg. Setu rouanez E6 ha daoust hag-eñ e kavfoc'h bremañ an taol-kaer bet kavet gant ar re wenn. Ma leuskan deoc'h teir eilenn da ehanañ ar video. Ret eo diheñchañ ar rouanez diouzh difenn F6 o c'hoari eskob C5. E ya ur wech c'hoazh ar reiñ a ran ma eskob met evel-just n'hall ket bezañ debret. A-hend-all e tebfen F6 giz hon eus lâret diouzhtu ha lamm d'ar roue. Setu eta ar rouanez e C6. Hag aze ez eus bet graet ar memes mennozh eskob B6. Setu ne c'hall ket bezañ debret an eskob c'hoazh. Distreiñ a ra ar rouanez ma tistrofe ar rouanez da D8, petra c'hoarvezfe? Aze e c'hallit ober lamm e daou daol. Tour D8 da gentañ. Ret eo ar rouanez da zebriñ dre m'emañ difennet gant an eskob ha goude-se rouanez da F6 ha lamm d'ar roue. Setu ez eus bet c'hoariet rouanez C4 evit klask eskemm ar rouanezed, ar pezh zo poellek a-walc'h eus perzh ar re zu. Siwazh eo re ziwezhat dija, hein, kar goude rouanez da brouanez, bet da brouanez, tour D8 berr, ar roue E6, daoust d'ar pezhioù gwerin nebeutoc'h a sellit ha n'eus pezh ebet a zo aet maez evit ar re zu, o roue zo stanket e-kreiz, se zo kollet da vat. Kastell bihan gant ar re wenn. H6 evit klask skarzhañ ar marc'heg ha gellet marteze sortial ar pezhioù tamm-ha-tamm. Hag amañ n'eus kavet ar re wenn an dro da achuiñ ar bartienn a-daol-trumm. Ma leuskan teir eilenn deoc'h da glask da ehanañ ar video. Marc'heg D5 o deus c'hoariet. Gourc'hemennoù d'ar re o deus kavet. Ne c'hall ket ar roue mont neblec'h, setu e rank ar marc'heg debriñ. Ha bremañ neuze hon eus digoret ar golonenn F evit an tour az aio da zebriñ e F6. Ha ma sellit mat ez eus lamm da roue. Setu kontrollet eo an holl garezennoù a zo tro-dro d'ar roue du ha ne c'hall ket debriñ un tour. Setu ur flastradenn verr neuze giz ma vo lâret da lâret eo partiennoù lec'h ma flastromp e nebeutoc'h evit 20 taol gant ar gambit Göring aliañ a ran deoc'h klask c'hoari-se ivez war internet un tamm bihan pe gant ho mignoned. Sellomp bremañ ouzh un eil partienn war un eil variant bet c'hoariet war ar memes digoradur. Setu goude E4 E5, D4 diouzhtu, posubl eo ivez c'hoari D4 diouzhtu e-lec'h marc'heg F3, ne cheñch ket kalz a dra, e dap D4, marc'heg F3, marc'heg C6 ha C3. En em gavomp c'hoazh gant ar gambit Göring ha dibabet oa bet gant ar re zu debriñ ar pezh ur wech c'hoazh da ret eo asantiñ ar gambit. Doc'h da c'hoût an dibab surañ evit ar re zu zo c'hoari D5 gant ul linenn a zafe evel E dap D5, rouanez dap D5, C dap D4, berr hag all. Ar pezh a zo kevatal a-walc'h. Met n'eo ket ar pezh a sellomp outañ bremañ. Neuze er bartienn zo bet debret e C3, marc'heg dap C3, hag er bartienn ziwezhañ soñj ho peus oa bet c'hoariet D6 ha marc'heg F6 bun. Hag aze zo bet dibabet gant ar re zu c'hoari eskob B4 evit diorren o eskob a-raok stankañ gant D6. Ni 'z ay d'ober ar memes teñv a boaz hag a bartienn a-raok da lâret eo tagañ F6 gant eskob C4. Hag amañ neuze e faote d'ar re zu kastelliñ ar buanañ posupl. Peseurt ma c'hoarifen marc'heg F6, bremañ c'hallfen c'hoari E5, setu ret eo profitañ deus ar fait 'vije ket mui a bezh E5 evit bountañ e-kreiz, hag ar marc'heg n'eus karezenn ebet vat da vont en gwirionez kar ur wech en em gav e E4 e c'hallan c'hoari un taol hag a laka ac'hanon da c'hounez ur pezh daoust hag-eñ e c'hallit kavout an taol-mañ. F6 n'emañ ket difennet mat, nag ar marc'heg kennebeut, evel-just ne c'hall ket bezañ debret amañ kar stanket on. Met gallout a raimp c'hoari rouanez D5, oc'h o dreuzlamm hag ar marc'heg war an dro. Ha goude kastell, debriñ ar marc'heg da skouer, ha gouniet hon eus ur pezh. Setu, kuit da gouezhañ 'ba an toull-trap-se, doa soñjet ar re zu e vefe bet finoc'h c'hoari marc'heg E7. Mod-se e penn ne servijfe ket da netra ken ne dagfe ket ar marc'heg. Hag amañ ez eus bet c'hoariet marc'heg G5 gant ar re wenn, gant ar gourdrouz debriñ e F7 ha tapet ur rouanez, difennet gant an eskob, hag ar re zu o deus c'hoarzhet o soñjal ha ha met an dra-se 'm boa gwelet evel-just, emañ da Gastelli. Met siwazh c'hoariet o doa un tammig re vuan kar bremañ 'z eus un taol a lak un termen kazimant diouzhtu da bartienn. Poac'h eo evit ar re zu penn-da-benn. Klaskit ehanañ ar video ha kavout an taol gwellañ evit ar re wenn. An taol gwellañ n'eo ket ober bec'h e F7, giz ma soñj da lod, kar goude tour dap, marc'heg dap, roue dap, 'benn ar fin em eus eskemmet un tour hag ur pezh gwerin a-enep ur marc'heg hag un eskob. Neuze a-fet danvez 'z eus c'hwec'h eus a bep tu, met aze 'm eus ket mui a bezhioù evit tagañ. Setu e vo gwelloc'h evit ar re zu war berr dermen zoken. Hag an taol gwellañ gourc'hemennoù d'ar re o deus kavet a zo rouanez H5. Eh ya, hon dagadenn doubl c'hoazh. Ober lakaat a ran hon dagadenn ouzhpenn war F7 hag e c'hodrozan lamm ivez e H7. N'eus ket tu difenn an daou boent war an dro. H6 zo ur redi a-hend-all 'vefe achu ar bartienn ha goude da skouer tour e aez e c'hallan c'hoari Eskob F7 war marc'heg rouanez H7 ha rouanez H6 amañ e vefe marc'heg G8 pezh ne vefe ket achu diouzhtu. Setu marteze debriñ amañ gant berr ha ma ta da F8 e tebran gant ar marc'heg lamm ha ma tebran ma za da H6 rouanez da H6 lamm d'ar roue c'hoazh. Neuze H6 zo bet c'hoariet hag amañ neuze e tebr F7 gant ar marc'heg. Gwelloc'h evit debriñ gant an eskob, gwir eo ne reer ket bec'h met aze eo kreñvoc'h ar gourdrouz evit ar fed d'ober bec'h diouzhtu. Rak amañ e c'hourdrozer ar rouanez gant ur bec'h dizoloet war ar roue, bec'h dizoloet da lâret eo tenner ar marc'heg evit ha n'eo ket ar marc'heg 'ra bec'h met ar pezh a oa a-dreñv ar marc'heg. Hag e c'hourdrozer ivez debriñ H6. Setu e rank ar re zu debriñ an tour, debriñ gant an tour, eskob da bep seizh berr, roue H6, ha bremañ daoust hag-eñ e kavfoc'h ur mod da flastrañ ar re zu, da lakaat an termen d'ur bartienn? Eskob H6 ma ya, ret eo aberzhiñ evit distrujiñ penn-da-benn kastell ar re zu, get ab H6. Ha rouanez da Bachc'hwec'h, lamm d'ur roue. Gwir eo 'oa ket rediet ar re zu da zebriñ, hein, posubl 'vefe dezhe ober un taol all met forzh penaos e c'hourdrozan eskob G5 ha lamm d'ar roue memes tra. Setu n'eus doare ebet da zifenn hein, evit ar re zu. Kollet eo da vat. Setu ur flastradenn e 12 taol pezh n'eo ket kalz hag a raio c'hoant deoc'h 'michañs da c'hoari ar gorbigeurenn. Setu, savit ho goulennoù en evezhiadennoù ma karet ha ken ar c'hentañ tro.